Y flwyddyn 1282. Cododd y Cymru rydd yn erbyn grymoedd Edward y cyntaf, brenin Lloegr a'i weision. Llosgwyd a lladdwyd, dinistrwyd cestyll a chartrefi, crebachodd grym y Saeson yn hiroedd y Cymru. Ac roedd brenin Lloegr yn ganryll, y Cymru twy llodrus yn ei frydychu unwaith eto, ac roedd e'n gwybod pwy yw feio. Llywelyn ap Gruffydd y Wynedd, tywysog Cymru, oedd yn gwrthod plygu glin a chydymffurfio. Rhagfyr gydawodd y tywysog a'i fintau o ddilynwyr a'i cydarnle yng Ngwynedd ac yn Neli tua'r de. Erbyn y degfed o Ragfyr, roedden nhw ochrau biallt ac mae'n draf posibl yn disgwyl mwy o gefnogaeth gan Gymru yr ardal ac o bosibl deulu pwerus y mortymeriad, ond roedd brad yn yr awyr. Fyddwn ni ddim i sicrwydd beth ddigwyddodd dros y dyddiau tyngedfennol tywyll yna ganol Ragfyr 1282. Yn wir, mae'n ymddangos bod llawer o bethau wedi eu celu yn gwbl bwrpasol. Pethau cas o brynt nad oedd Edward ei weision am gael ei gweld yng ngolau fydd. Nid niwloedd amser yn unig sy'n cuddio diwedd Llywelyn ap Gruffydd, ond tarth a gododd o frad. Ond mae un peth yn sicr. Ar neu o gwmpas yr 11 o Ragfyr 1282, digwyl Damaseiws, lladdwyd Llywelyn ap Gruffydd tywysog Cymru yn ardal biallt, a lladdwyd ei wir ei ddilynwyr oedd gyda fe, ac oedd gerllaw. Ac yna meddai'r bardd, a bwriwyd holl Gymru i'r llawr. Fe allech chi ddadlau ei bod hi'n wirthiol ein bod ni'r Cymru yn dal i gofio ymdrechion Llywelyn a'i gefnogwyr, 700 a mwy o flynyddoedd yn ddiweddarach. Fe allech chi ddadle, wedi'r holl adnoddau a gafodd ei harllwys i goncro a reoli a dofi Cymru ers canrifodd lawer, ei bod hi'n wirthiol ein bod ni'n cofio ein hanes o gwbl ac yn dal i siarad yr un iaith a siaradodd Llywelyn a'r Arglwydd Rhys ac Owain Glyndŵr, ond rydyn ni yma o hyd. A phob blwyddyn yng Nghilmeri ar ail ddydd Sadwrn mis Ragfyr, mae'n y gynulliad o bobl a ddaw o 4 ban Cymru a thu hwnt i gofio ein lliw olaf, a'i gefnogwyr ac yn wir i gofio pawb a gadwodd fflam Cymreictod ynghlyn. Eleni bydd hi'n wahanol, oherwydd clefyd nid doeth yw ymgynnull, ond rydyn ni'n cofio o hyd. Eleni ar ddigwyl Damaseiws ar Ragfyr 11, a fyddwch chi fel ninnau yn cofio ar arwyr bach a mawr a sicrhaodd ein bod ni'n Gymru o hyd.